haka leaders, together with Felix, Mara, and Marvin. In honor of the traditional Maori culture, we're going to be performing haka. To open up the evening, we're going to start with a karakia. Whakataka te ao ki te uru, whakataka te ao ki te tonga, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. E hē ake ana te atākura, he tio, he huka, he hau. Ka pē!